Oh, daming mga angel. God bless. Oh, daming angel. God bless. God bless. Oh, piyong daw para magpare. Sige, Papa Jesus, gusto ka na mo makita. Piyong, nana si Papa Jesus, nana, di ba? Okay, nana. Nana Jesus, Mama Mary. Ikaw, nana. Piyong, nana. Oh, ang road kauban na to, no ha? Sige na. Bye guys. Bye. Oh, basta mag-ampo kanunay, no? Oh, sige. God bless ang mga angel ng Rojas Park. Maging madre, maging butan. O, na-dap tayo na yung may motor. God bless. Okay na. Gusto mo makita si Ron, dali. Papa Jesus, kita ka makita uli. Nana si Jesus, ato bang na to? Okay na? Okay, uban ni Mama Mary, no? O, sige, bye-bye. So, next time. God bless. Pag nag-bless, maging buotan, di ba? Maging mabait. Basta nawa, sige si Jesus nasa bang yan. Papa Jesus, gusto ka na mo makita otro. Pwede. Ito yung mata. Jesus, bisa kita. Ano? Tabangi kami. Sa akong mama at papa. Okay? Basta, daming angel na. Ada kami kanina. Simba. Okay na. Morning. Ay. Ay, wala. Naman siya.